to my channel, balik lagi sama aku, Cinta Sari, mahasiswa pendidikan bahasa Inggris Universitas Bengkulu. Nah, hari ini aku bakal bahas tentang etika batuk, bersin, dan cara mencuci tangan yang baik dan benar sesuai anjuran WHO. Stay tune terus ya. Oke, topik pertama kita yaitu etika batuk atau bersin. Nah, hal pertama yang harus kalian lakukan saat kalian merasa ingin batuk atau bersin adalah segera persiapkan tisu. Tutupi hidung atau mulut dengan tisu saat ingin batuk atau bersin. Seperti ini. Ingat ya, jangan menggunakan tangan seperti ini atau seperti ini. Jika tidak ada persiapan tisu, kalian bisa menggunakan lengan kalian seperti ini. Lalu, kalian bisa segera mencuci tangan dengan sabun atau hand sanitizer. Dan yang terakhir, jangan lupa menggunakan masker agar tidak tertular pada orang lain. Nah, sekarang aku bakal tunjukin ke kalian cara mencuci tangan yang baik menurut anjuran WHO. Yuk, langsung aja. Basahi tangan dengan air. Gunakan sabun, gosok telapak tangan, gosok punggung tangan, gosok sela-sela jari, gosok bagian dalam jari, bersihkan ibu jari, bersihkan kuku, gosok pergelangan tangan, keringkan tangan dengan lap sekali pakai. Lalu putar keran menggunakan lap sekali pakai. Nah, terus Kak, kapan aku harus mencuci tangan kembali? Nah, yang pertama setelah batuk atau bersin, yang kedua ketika mengurus orang sakit, yang ketiga sebelum, sedang, dan sesudah menyediakan makanan, yang keempat sebelum makan, yang kelima setelah menggunakan toilet, yang keenam ketika kalian merasa tangan kalian kotor, dan yang ketujuh setelah memegang binatang. Itu aja informasi dari aku, semoga bermanfaat buat kalian. Jangan lupa share informasinya ke teman atau ke keluarga kalian supaya kita semua tetap sehat. Bye!